This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ng lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit, Panginoon. Patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal ng mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Country Best International is urgently needed. Leaders and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Provincia, Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Nueve minutos makaliyesan alas 5 din pagkagadigdisan na yan sa Randarnet News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet Television. Mga karandar, mga kasarog, live na live kita sa duwang istasyon sa BicolNet TV and sa Randar Broadcasting Services. Siyempre, good morning sa samang station manager dyan sa BicolNet kay Maestro Naladtoon. And siyempre sa Tagarod Bareta kay Kasurog Patrol numero 2, Tony K. And siyempre sa Bilog na Persakan, Arandar Bicolandia. Nasa luwas man dyan na Tagatod Bareta si Karandar Fren Mendez. Anytime sabi si Ayi Andes Arieta, yawang kita digdi sa programang Arandar Bicolandia. Bago restoryahan kita, mga pangyayari nangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Pwede tabi ka mga ka-arandar, mga kasurog magpartisipar sa pagisan na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Pwede tabi digdi ang greetings. Pwede digdi maski ano. Akong bahala. Mga karandar, mga kasurog, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat sa bayanin mainit. Mainit sa lang tubig, okay na. Pwira sa na mainit na bayo.
Pagkaaga magtaga-relax kita kondisyon na sa tuyang utak na magkaigwanin positibong pag-iisip. Ako sana ang pwedeng mag-isip din negatibo. Grabe ka man niya. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Israel, good morning Hong Kong, good morning China. Siyempre sa mga nakaantabay na sa mga oras na ini, good morning. Nakaantabay na si Marilyn Arsiga Magdaong. Sabi ni Lynn, maray na aga po, Manoy, ay, kumusta po gabos na mga taga-barangay, mga kabarangay ko dyan sa Kirapi. Sa sakuyang pag-obserbar, sa satuyang uli-uli sa barangay Kirapi, ang mga tao areglado. Sa lingkod, may pag-asenso ang barangay. Ang mga tao, sudati sana. Siring man kaya Robin Nasyon, good morning tabi Manoy. Siyempre good morning man dyan sa imo. Petsa 19 bulan na Mayo, mga kaarandar, mga kasurog. Dit na sana naman, tumbado na naman ang Mayo. Mayo talaga. Bataan bulan na Mayo, so expectar kan mga tao, lalo na digdi sa Bicol region, na ang Mayo iyo ang bulan in summer, Abril, Mayo, summer pa baga yan. Mala inita, lilabo-labo kita kiuran. Nata daw inay. So, Mayo, mauran. Malang mo dyan bagang summer nga ni, may luminaog na bagyo. Ay matindi. Sweet na talaga ang kinaban. Darainik kan climate change. Yung baga, experience taan gabos mga karandar, mga kasurog. Pero dahil tanan pagngalasan, because there are changes around us. May mga pagbabago nga sa tuyang kapalibutan. Hanip nga ng English. Okay. And of course, nakaantabay man si Wad Boboy, Yamera Marantal, kan Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Mga kababayan ko ini. Ako tabi, taga Kirapi, Castilla, Sorsogon. Minsan nagpaabot man ining barita, i-report si Wad Boboy. Oy, duman sa nagkasilibrar kansay ng mga birthday. Happy birthday. Sa nag-anniversary, happy anniversary. And syempre duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang may nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat. Kung kaya ang programang ining Arandar Bicolan dyan, nakikisumaro sa inyong pagmundo po. Condolences po sa may mga ganan. Ay, duman sa may mga piyesta, happy piyesta. Ay, happy piyesta sa Barangay Miloya, Castilla, Sorsogon. May nagaw. Nga si kunyan dumaan sa kuinda, baka nagsakay sa Ferris wheel pa. Natangya taturo mo ang mga pista sa Castilla. Natural, taga Castilla nga ni ako. Ay, mga taga Miloya, si Arandar Bicolandia po ini, ay Andes Arieta. O, sa kangaya, Ay, man. Orinahan, istorya, tatiwad malingawan tapa. Nag-order, sinuratan ang Albay Power and Energy Corporation kan Department of Energy.
Tandaan, tibad naman dyan, may nagtaram na. May magpaluwas, may magtaram na nailawan ang naibalik ang supply ng kuryente sa munisipyo kan Rapu-Rapu dahil nga sa politiko. Basta kung pinolitiko, ano yan? Kung politiko man na nagpabalikaan sa pag-isip nindo, tanda nindong may tinaram ang Albay Power and Energy Corporation na i-entertain ang intervention kan mga politiko kung si Simon Sinda. Ang nagsurat tabi, dahilan sa pag-konsulta kan Department of Energy sa NTC, tama ba? Sa NPC, walan? Sa ano pa ito? O sinuratan kan Department of Energy so APEC. Siyempre, naka-address sa General Manager na ibalik na nindoan na kuryente mentras tantong piga ururunan pa ang pagresolbar kan kautangan o kaya kan bayadaan kan probinsya kan kan munisipyo kan Islang Banwaan kan Rapu-Rapu. Urulayan ngo na ngayon kung paano masisettle, ilawan ngo na nindo temporary. So, sa madaling sabi, kaso hapon, pitsa 18 kan bulan na Mayo, sa oras na naguran sa luwas. Sa oras na alas 12, pinailawan ang sabi ng Banwaan. Pero, sigun sa Albay Power and Energy Corporation, 48 oras na ngaya para masettle para isettle nindoan sa indong atraso sa APEC. So gusto sabihin within 48 hours papalsuko na naman. Garo malibong man. Sasakuya sa ng pag unani bakuan pag-isip mas mga matibay andyan. Kung pwede sana, i-incorporate na sana ko pirang aris kan kada household kung nagbil ngaya, i-divide sa basta tingi-tingi o na ipag-incorporate, tama ba ang term ko? Duman sa monthly bills, tanganing mababayadan, takon bibiglaw nan, dahil man ang kaya. Maniwala kita kaan na kaya nun. Kaya, unless na may bulno to na budget, kwarta, i-subsidize ko na o kaya pasublon kan gobyerno nasyonal, bayadan kan Rapu-Rapu. Kaya ang piko niya ng Queen, bako man sa kung ano pa man, no, di baka naman dyan, ipurdail nga kay kung kisay na politiko. Madali na baga kaya ang election. Para pila naman. Ako nga nagpailaw duman, winda. Ay, si kunyan nga, ay, maniwala ka mo, Albayano. Albayano. Ay, day lamang kipolitikong nagkunyan dyan. Iyan, sigun sa papel. Na nabasa ta, ang nagsurat, Department of Energy. Inda, kung so politiko, nakiuron sa Department of Energy. Iyan sana. Bako nga politiko man giraray. Basta, sabi kan, kung narugman ka na nangyari, talagang matibay ang politiko. Abo taman niyang masupgan ng APEC, nakabuhi ng Taramon, na dahil entertain ang political intervention. Tama ba? Political, sala. Ang intervention kan politiko, ayan, mas klaro, digdita nga paagihon, kauronon tangya, ang DOE. Tapos DOE, taraming nga naman sa APEC na ilawan na na. Pwede man talagang arog kayo, no? Which inisip tanang kan mga nakaaging aldaw. Na pwede man anggad na pinakiaraman under the table. Sirikrituan siya na. Tanganing, day man masupgan, so APEC na nakabuhi na nin Taramon. Kaya kung kanta ba dyan sa Islang Banwaan kan Rapu-Rapu sa programang Arandar Bicolandia, kumusta po ang sitwasyon? May ilaw talaga?
May kuryente talaga ka mo mag-aga. Gaya. Ay, very good. Oh, iyo na. Ano pa? Halat nyo na ha. Halat nyo na ta. Mahiling kita digdi iba pang comments bago kita mag-abante. Marami. Ano na? Iba man. O nagkukod. Digdi ko na kita sa ibong na mga kaya dahil kaya na ibang comments ano sa tulo ini tulo ining naga-live ini na sa tuyang programa sa ano ning sa BicolNet, sa Arandar page and sa Arandar Facebook. Kaya masirip kita sa page ay digdi sa kunyan. May naga-comment kaya sa BicolNet, dahil ko nababasa, masupog. Ini sa BicolNet ini. Sa page. Mga pilyo talaga kamo ha. Oy, happy birthday kay Bilya Orts. Bilya Orts, good morning sa imo. Tabunon birthday mo. Ano lamang? Iyo na, BicolNet. Ano ini iba man nagluwas. Sa BicolNet, Arandar is live now. Daiman. Nagluwas si Burnok. Sige, bago kita magpadagos, mga mga ka-Arandar, mga kasurog, kuwaong tanguna, informasyon, nali dyan sa luwas, nasa ibong na linya, kasurog patrol numero 2. Nasa ibong na linya si Kasurog Tony K. Ulat ko na, paano ini? Dahil kapawan nga, di pala niya ready. Nag-apod-apod ka na. Sige! Okay, nag-ring. Ay nagbalik gayod sa bani. Hoy! Gising! Hello? May nagpalayog doon sa aki mo kantura-tura. Namamati ko sa runway. Yan. Naglakaw-lakaw mo kita sa runway. Makastugan ka sa abitikan pakpak ha. Namamati ko, nagapalayog na naman. So, aki mo kayo daan. Roger. So, Kasurog Tony K, how's your night? Kapwerte. Sigaro, kapwerte ta. So, nakaburok na chicks. Garoy ka nagbuhat. Siyempre, first aider baga kita tabi hiray Iyo. Gusto, ako, grabe ang pasalamat ko kay ito, at least, day nagasgasan sa motor. Mawag man mag-ingat. Siya. Magasgasan ang gabos, bako sa ang motor. Tapos siya nakamosmos. Roger. Kumusta sa tama kay ito? Okay man. Tigiling ko, nadugian man sa. Akadiguan. Sinanglian ko, na ibay man na ilingkid. Sa tukod ka naman sa gasgas. Maray. Pero sa pagkabuhat mo na iling ko, so kapot mo sa iba man na parte. Dahil man ta, first idiot baga aram ta kung sa inyong kakaputan ng gading marahay. Ibu
Ibugo nun si Yul Broncano. Nailing ko sa comment. Ibugo nun. Yan. Marasa pa ngayang sa hampang ng ganyan nito ni kinangyayari ang siring. Sampangan ko ngaya dai. Si aputa si barkada mo. Grabe ang pagkaibog. Sukat, si barkada mo, si Yul Broncano. Ayat mo na siya tayo. Nagwala-wala nga na kulig din. Tarirek. Tawewek. Lahat mo na. Tawag kita kidayet. Yan. Nagwala-walang audio ta. Okay na tayo siya tayo. Ako, digdiklaro ka sa kuya. Klaro. Okay. Ganyan, okay na? Okay. Sabi siya tayo. Log na ining mga... Aha, sige buhay. Log na ining mga dugang na informasyon. Tarong drug pusher sa siyudad kan tabako. Tiklop tabi siya tayo sa mga operatiba. Kung saan tabi siya tayo karsel ang bagsakan sarong drug pusher sa mga kawani kang Albay Kasurug Caps. Pinagbista tabi siya tayo ining suspitsyadong si alias Rex, 36 anyos. Residente tabi ni siya tayo ikang Purok 7, Salvacion, Tabaco City. And saro tabi ni siya tayo sa mga drug personalities na pinagbabantayan kang mga operatiba digdi sa naon ng bita ng syudad. And kasugma kinasap na bypass operation kang Tabaco City Police Station sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea asin sa pinagsarong persa kang mga kapulisan asin iba pang mga unit kang Bicol na natapuson ang paglaganap ng illegal na droga sa naunang bitan ng syudad. Kalabuso tabi si Ray ining share sa aktong pagpapabakal ning pinagbabawal na gamot or ining illegal na droga sa mismong residente kay ni tabi si Ray sa syudad kang Tabaco City. Bandang alas 12:55 ng pagkahapon kasugma Mayo 18, 2021. And nakumpiskal tabi si Ray sa kustodiya kang kayni ang sarong pidasong silyadong plastic na naglalaog ng pinagtutubodang shabu bypass item ng 1,000 pesos tabi si Ray na ginamit bilang bypass money. As in, sa pagrekisa tabi, na-recover pa ang 7 pidaso na silyadong plastic na naglalaog shabu. And sa ngunyan, kahampangon kang naunang bitan ng suspitsyado, ang kasong pagbalgaro sa Section 5, as in 11, kang Article 2, kang Republic Act 9165, o ining Comprehensive Dangerous Act of 2002 tabi si Ray. Remate. Ayahay tabi si Ray ang pamumuhay kay itong kaninot nasa kamurawayan. Ngunyan pagbabayadan niyo naman sa iyang pagkakalibrikan itong pagpuposisyon kang illegal na droga. Actually, kasurog to an iba pa darasa dayang kang pagtios, di ba? Kaya nagatirinda yan. Alagad, okay lang ko na magtinda ng droga. Maski yan na illegal, okay lang para sa kuya. Kaya lang nakarout kay payo sa nagagaramit. Pagka-route na supayo, nakakrear ng krimen, iyon ang problema doon. Yan ang nagiging problema. So, kaya, lalo na ngayon baga na nagdarangkawan ang mga kaso ng mga nangyayari ng krimen na kinaaraman ng illegal na droga. Lalo na pagbangag na, sisungay-sungayan na. Isus. Buda, pag sinabing adik na, uyan natabi kasurog taon. Pag dahil ng pabakal, mga habas na, makong ano-ano na, para makabagal sa nakita. Kung ano-ano na ang gigibuhon, yan isa lang makakuha ng pangpuntos kahit yung pinagsasabi ng droga. Correct. O yan na sumabaso, pang-hold up, pag nabangag, may lupig pa. May pangpapabakal pa kan sa dire. Halos gabos na. Halos gabos ng krimen. Magkukuha ka sa adik. Magigibo. Pag bangag na yan na RA 9165
kan na 2002 so ang dangerous Roger. drug act ta iyon na Oo. gani ang pero ilingon mo ha kaso ano 2002 pa sa nabagano tama Roger na sir Reyes, Oo. 2002. gusto sabihin kan mga inot sabay kan mga inot may nag-regulate naman kayan kan mga inot na panahon pero kulang pa pinakusog lang kan RA 9165 kan 2000 to kaya ala sabi nga ni mga ano day ang ano ni kasurog ton Kasi iba nga- kami sir Reyes, medyo nagtrapan naman so signal na awagan. nasa kawagan na maluya pa runway bagayan dapat makusog dyan ang signal Maluya pa. nasa airport ka pero Maluya pa ta wala pang eroplano. dahil kamugtaki talaga na kunyan ang ibang network ang ibang Oo. provider kaswapon nagurag-urag sa globe ay kansarong hapon so kaswapon Kaswapon kami sir eh. bata globe ka baga May may naman, digdi naman sa mga parte. maray Maluya ang signal kaning Pakintex. Oo. oh, And sir eh, sa mga dugang pang impormasyon, sige nga pinaabot sa to for confirmation tabi sir eh. Sarong person naman ang nagpaabot ng reklamo. Mano naman din tabi sir eh, duman sa ordinansa sa Tabaco City. Kapag susulog kang face mask, na kung saan pinikitan tabi ini si Ray kang mga personalis kang arresting team duman so PSO man kang Tabaco manunungod gani sa pag sulog kang face shield face mask pagbalgar alagad kang nagdumana sa munisipyo nga magbayad kan sa iyang nakomiter o itong bayulasyon pag-abot niya duman tabi si Ray kagakol ang mga empleyado man kang City Hall ang dahil man nakasulog ng formal sa sendang mga face mask. yan sana Itong personang ito tabi si Ray dahil manlilipot albay, nagpasiring siya sa siyudad kan Tabaco, siguro may tigbakal. Oo. And duman, na-apprehender siya na tungani sa lada so pagsulog pa ko so pagsulog kang face mask. Kaya pinagtawan siya ng citation ticket. And may multang 1,000 ganito so pinag-issue sa iya. And siyempre ano din abala pinagbayadan man tulos kining nasambitan ng persona. Lagad pag duman niya tabi siya sa munisipyo na iling niya halos kadaklan gabos. Daiman nakasulog niya formal so sa indang mga face mask. dahil siyang cellphone dahil niya lamang na retrato ito ang mga taga-munisipyo dapat pinicturan niya human sana Binidyo niya nga ni tabi ini sa Ray. Oo. Nga nagsasabi ko pinagahalata so makakuha kita ng copy kay ito. Tangaling niya. agad ay may sala man yan Oo. digdi sa Oo. Pinagbidyo niya tabi si Ray. Itong Go. mga, duman sa loob mismo kang munisipyo, itong mga nagkaireling niyang bako man tama sa pagsulog kang face mask. Ang punto niya sa naman ni tabi si Ray, na dapat maging patas man ang nasabi ng mga personahis. Itong lalo na itong mga paradakop. Oo. Dapat maging patas man sa naman tinda. So, oo. Arugoninda Bako to. tabi kasurog ton arugoninda an police daraga sa pangingin ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Pavia. Arugin ni kay sa daraga. Ang sabi ni Colonel Pavia, habumiman kamong aristaron na aristaron. Dahilan sana sa pagbayular kaya na so dai pagsulot nin mask. Habo kaya ng PDD. Kaya ang gusto nila ngaya maprotehiran maprotehiran ang sa imo mga kapamilya asin maprotehiran ang bilog na kinaban. Kaya magsulot ngaya kamo nin mask. Anday man digdi basta sana nag-arestar kaan, piga advicean. Iyan ang maray na paagi kang kumbaga tamayan, advice mo na or warning mo na bago tayo baga tabi siya kung maging
Totoo na akong informasyon, baka man ito taga duman sa Siyudad Cantabaco. Layo sa naman ko. Hindi, may violation man talaga siya. Kaya nga, ato niya man na nakakomitin siya ng violasyon, alagad iyon ito sa iyang pagkadismaya, na pag-abot nito man, mga tauhan mismo kang munisipyo, daiman nakasulog ng formal ansendang mga face mask. May mask na pigakag sa kuko, may saakog. Kaya minsan makatakot na maglako-lako sila sa mga nasa sabat mo, ang dungo, yaon na sa may kuko pa lang yan. Di ba yaon? Yung baga. Pero, still, may batas kaya ngunyang kaan. Kaya dapat, para po na siguro naman sa mga kaya na maging patas siguro tabi. Sa mga paradakop, dapat maging patas or magkaigwas sindanin, pigaapon na konsiderasyon. Lalo na kung first offender. Ako nga, nantaram ko di sa daraga, nga ko, alangan man na, sige na sa naan gibo ka yan, purok patawad. O, day nga yan. Pag mga saro, duwa nga yan, pag duwa nga yan, nawara. Okay. Pag duwa nga yan tulo, na iyong pananggad, siyempre nga yan, takmao na. Yan ang dapat, ano? May patangid. Kung dahil pa, kung talagang magtagas-tagas ang payo, saka na pauwan na ning magkakanikong penalidad. Yes. So, yan tabi sila ang mga dugang na informasyon haligis sa kuya na lokasyon patrol numero 2 Tony Kiliste Kasurog Bicolan worldwide. Patrol report. Okay, thank you Tabi. Bicolan worldwide. Kasurog patrol numero 2 Kasurog Tony K sa imong informasyon. So iyan dapat fair. Baka may porsyento, sabi mo PSO ba PSO man ba ang tabako ano? Baka may porsyento diyan ang PSO. Ta sa Siyudad kan Legazpi, dai man da sindaki porsyento. Sa Daraga garo dai man. Pero sa iba talagang mga munisipyo may porsyento sa kada issuance of tickets o kaya citation tickets. Sa kada violasyon may porsyento ang mga PSO. Kaya di ba, masigasig talaga pag-abot dyan, dahil puro patawad. And sana naman, kung dahil ka mong patawad, ibig sabihin, ubos. Bako na may pigapaboran, tabiling niya taga-munisipyo. Dahil nindo dadakupon. Kaya dyan iuragan ang ibang tao pag igwa na ki mga siringkaan. Sa muya ngaya, istrikto hunon ka. Samantala ngaya sa iba, lalo na kung taga-munisipyo, garo takot ka mo mag-apprehender. Yan sana ang problema. Bakuan maraot magturo. Araw kayo itong nabidyohan, ano ang masasabi nindo Tabi sa nagdakop dumana taga-tabako na autoridad? Halaka mo. Yan. Day magtaram na day. Bahala ka mo. Maray na aldaw, idol, sabi ni Sir Mr. Macholito. Guwapings ka man, oy, pirmi. Magayonon ang gubing mo, idol. Okay, tabi ni sir. Hanggang sa nakita sa okay. Siyempre, good morning man dyan sa imo. Okay, so, siyempre, bago kita magpadagos, kan sa tuyang mga restorya, digdingon na kita sa mga nagkapirang pagiromdom. Sa daw ito. Hanapog ko na ha. Hurarawig ito. Okay? Sige. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong
and we get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romney Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, alam mo ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Musang Yuan is located at TNM Shua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Musang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Okay, so ano oras? 13 minutos makaliis ang alas 6 nin pagkaaga digdi sa diyan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services. Ano oras na yan? Natudman sa satuya kan full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Ciudad Can, Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Rosel Marcelo. G, Rosel and Nanay, thank you very much po sa pag-sponsor kan gigibon na community pantry kan Kalungsod Parish Church sa Barangay Kirabi, Castilla, Sorsogon. Thank you very much po. Oh, ano ito? Iba so nagtog. Okay, and ano oras man yan natin sa Satuya Canal Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon tayaw sa nainidyan kay Lera Can Bicol College. Ano? Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony Pamana kay Tricia. Aluminum and Glass Supply, thank you po very much sa pag-sponsor kan gigibo na ano ini na community pantry kan Parish Church kan Pedro Calungsod kan Castilla nagigibuhon ang pantry sa Barangay Kirapi sa Sabado po yan, ha? Thank you, Al Aluminum and Glass Supply. Safety, safety, safety. Ang magamit din di kalidad na LPG, magamit din gasol na mababakal dyan sa Tapgas Gasol, nayaon dyan sa Kataid Sanakan, Petrones sa sentrong Banwakan, Daraga. Tapgas Gasol, nagaagi sa tamang proseso, nagaagi sa quality control, as in
regular na inspection. Kaya safe and sa inyong household kung nagamit nindo sutamang gasol. Okay? Ang Top Gas Gasol is owned and managed by Mr. Brad Ato Lim. Brad Ato, Top Gas, thank you very much po sa pag-sponsor kan gigibuhon na community pantry sa Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. Ano? Sponsor tayong mga ini. Okay, so Top Gas Gasol. Ayan. And kunan sa indong mga, okay, pagali nindo sa aluminum and glass supply, magbalyo ka mo nintin, ang pumailing nindo dyan, ang Marcilian na law office, yan tabi ang law office kan abogadong servidor kan Banwang kan Daragana si Attorney Joey Marciliana. No? Mapag-ibo ka mo ng legal documents, mga legal advisors, legal consultation, magpa-share sana sa Marciliana Law Office. Hanapon sana si Attorney Joey Marciliana, ang abogadong servidor. And Sir man, kung naghanap ka mo ng rent-a-car, pwede tabi ka mo dyan mag-inquire na manager ka na CJ's rent-a-car dahil iba kundi ang akigayon ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. No? How to ko, drive ko, safe ang biyahe mo. CJ's rent-a-car. And mabuhay ang inner wheel kag sa chapter sa panginginot ni Sischa Barbacena Marciliana. Okay? And sharing man ko sa indong sasakyan, may door diferensya, daroon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Yan ang may na pinaka maurag na kasa digdio sa Banwaan kan Daraga. Or even siguro sa Albay. Daroon nindo, tamatultol ang dalagan kan sa indong mga sasakyan. RB Brothers Car Service Center, hanapon sana si Doc Boy Guillem. Siring man kung gusto ninyo magtananin mga Pilipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Diyan ka mo makatananin sa mga Pilipinong luto, karni, sira, gulay. Yaw na dyan yan makukuha sa Ignatius Lutong Bahay ni. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Siring man sa mga nagkakarapi-kapi daw sa mga oras na ini, sabayanin mainit na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Ciudad Can, Legazpi. Madaling hanapon tayo sa nainidyan ka Panggayo Can, Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Mary Ann Artiaga. And syempre, good morning kay Idol Sir Mr. Machulito ka New Jersey and to the allied fantastic dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Vec, and kay Myra Legazpi. And Siriman, bantayan, antabayan ang bagong mukha ng Sushi Cafe and Resto Bar dyan sa Purok Sunflower, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Ay, kung gusto ninyo magkakanin, puwerteng putahin ni native chicken, adobado, adobo, tinola, at iba pa. May bulalo pa dyan, may magdakol. Magpasyar sa Tatangwin Fast Food. Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Zarlene Balin Morano. Okay, mga karandar, mga kasurog, balik kita sa programa ng Randar Bicolandia. Ano ang mga istorya pa? Oy, kadakol na istorya, alagad, day taman na naubos baga permita, abot man sa nakita, ni alas 6:30. 10 minutos bago mag alas 6:30, digdi sa Randar.net News. O ni ang mga istorya pang iba, pag-urulayan ta naman, alat ha, tayaw na digdi sa satuyang Kudigo Pinal. O yun ang bigtataram ko kasubago sa sabi kan Daraga Municipal Station. Hindi namin gustong arestuhin kayo ng arestuhin. Ang hangad namin ay proteksyonan kayo, ang inyong mga mahal sa buhay at kaibigan na hindi mahawa ng COVID-19. Kaya magsulot ng mask, simple man sana.
Although bako kita komportable talaga, lalo kung nagalakaw-lakaw man sana. Ako nga di tan pang mautsan kan mo mask na iyan. Napuot ako. Di ako nakahangos. Pero still, tabatas, magsulot. Hayaan do madali na matwaraan pandemya. Madali na. Sa US nga ni, dahil na, biga require an mask. Pero ngayon, perang porsyento, halos dakulaw ng porsyento, ang nabaksin. So, ang problema tabi, kuta na, para sa sakuya man, so nag-first dose na. Dapat, asikaso na kayo, so second dose. Nagkukulang bagaan vaccine, tamalay mo, tigsararo sa ng dose, ura man itong kamugtake. Dapat, so may second dose, kung bagay-gwa, iyon ang unan hinguhaon. Taso dae, alang nga mantig sararo sana, warang saysay ang vaccine. Kaya so nag-first dose, padagoso na ito kan second dose. Saka naman so iba. No? May mga prioridad ngunyan ang pagpabaksin. Dapat sundon tayo. Dahil mangkimaraot sa pagpabaksin. Takot lang po ako sa ineksyon. Iyon ang pinakarason. Pero daing maraot dyan. Kaya magpabaksin na tabi. Ini so issue ini duman sa kuryente sa kunyano. May na so nagbarayad nga. Pwede magkaso sa APIC. Violasyon ngayon kan magdakarta. Yung mananggad pero garo puro man may moroso, pwede magreklamo kung naing moroso. Pibira man sa naisaro, diba? Pirdi antikoy. Garo ka-silent kan ko niya na. So, consumer watch. So, karasirtoy hindi si sirtoy sa mga panahon na yun, Garo, day ako Barita. Kana sa Radyo 1 kami, pero may na interview si Sir Toy, so sa Consumers Watch. Dapat, yun yung pwedeng makasimbag kaini yung mga kahaputan ta. Tawa ini, si Sir Toy, knowledgeable ini pag-abot sa bagay na ini, lalo na sa APEC. So, indas na. Tibad lamang mag-antabay. Okay, sige. So, ano yan, istorya? So, pangapodan bagakan presidente, na i-prioritize ang mga pobre pag-abot sa vaccination. Nata. Una na. Paano kaya ngaya kung magkailang sinda, dahil man niyang pampabulong. Kaya inuton niya sinda, may punto iniyo si Presidente. Alagad, paano makukonsiderar ang sarong tawong pobre? Tamili may trabaho, dahil naan makukonsiderar na pobre? Kung minimum wage ka man sana, kung magkahilang ka, ay ka man kipampabulong. Kaya dapat i-categorize ang term na pobre. Mag-agum nga ni may trabaho. Pero dahil ang kipampabulong, pang oral daw sa naiyan. So are they considered as pobre? Kaya dapat maklaro kung sisayan pobre digdio sa Pilipinas. Dakol ang pobre, dahil sa na nasisirip kimaray, dahil narireparo because na may mga turo trabaho. Pero tandaan ta na ang trabaho, sino man sa nansweldo. Kung minimum wage ka, nagakita ka ng 10,000 an bulan, pangoral daw mo man sa naan kan pamilya, di ba? So pang pabulong kung sinda magkahilang. Kaya, dahil nga na magpuro gawa, kung sisay ang mga pobre. Isipon kung i-categorize kung sisay na mga pobre. No? Haralang ka na nga ng sweldo, pag abot sa hospital, bill, minaagrangay. Pero dahil man problema, kuta na, kung makunyan, hospital, alima nagkahilang, tayo ko bagang malasakit center. Dapat kayo niyo, pigano ini. Piga-isipan ang mga sharing kayo niyong mga statement, no? Bako sa nang badol para maghamot sana sa mga tao. Dapat piga-isipan. Tatibad ang piga-isip naman digdio na pobre itong mga yaon dyan sa
street. Nagarlakaw-lakaw, diyan baka yan ang pigi-receive. Tandaan, ang sarong pamilya, kadaklan digdiyo sa Pilipinas, dai kwarta, ki-budget pang pa-hospital. Although, dai man pigagad na maghire lang. May trabaho yang kidai, kapuniwala ka mo sa dai. Yo? Daing tawong may nagsobraan kwarta. Apirakan tanda ko sana. Aha. Ayaw na ini, suko niyan. Pansamantalang nagsagawa ang National Electrification Administration, National Power Corporation at Albay Power and Energy Corporation ng Power Restoration sa bayan ng Rapo-Rapo. Ayaw na ini. Ayaw ng 32 milyones. Paano ini nangyari, ano? Ang sabi, baga may kapabayaan man ngaya, suapek, tadaipig siringil. Ang problema sa apek, konsiderasyon ba o takot ka mamamutulduman? No? 2 bills, ukat. Tapos, ay malubo. Lang luya. Si San Manager kan apek, maluya. Pinig para paborelo. Kaya tama so iba, may kapabayaan man digdi ang Albay Power and Energy Corporation pag-abot sa collection. Siyempre, sa mga tao duman, imbis ibayad, ipagkabuhay na na. Pero kung pinutulan nindo, mahingo ito, bayad nga na bago sa pagkabuhay. Bakong iyo? Ay, sala. Okay, so digdi na ako. Mas maray palang digdi magbasa kunyan, kay Bible Reflection, ang pagbadali na magtapos ang programa. At least nasasagodsod ang mga paraantabay, yaonan sa mga paraantabay. Wala tahanapon na sa tuyang Bible Reflection sa aldaw na ini. Okay, oni na. Mga kapatid sa pananampalataya, ito na ang ating Bible Reflection para sa araw na ito. Mayo 19, 2021. Miyerkules sa ikapitong linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Consecrate. Italaga sa pamamagitan ng katotohanan. Consecrate to the truth. Ito yata ang dapat nating gawin. Italaga ang sarili sa katotohanan. Ang mundong ating ginagalawan, bukod sa infected pa ng COVID, ay infected din ng kasinungalingan. Sa Diyos ang katotohanan. Ang hindi na mumuhay sa Diyos ay namumuhay sa kasinungalingan. Italaga natin ang ating buhay sa kung ano ang totoo. Tumigil na tayo sa pagiging fake, lalo na sa ating pakikipag-ugnayan sa kapwa. Excuse me. Magpatawad kung kailangan, magpakumbaba palagi. So yan po mga kapatid ang ating Bible Reflection sa araw na ito. Ang Bible Reflection na po yan ay hatid sa atin ng na si Father Ching Surbano. Father Ching, good morning sa imo. Thank you very much sa Bible Reflection. Okay. Ano oras? Ay, good morning. Kay Padeng Charles Romano. Keep safe nga Padeng. Good morning. Sabi ni Attorney Charles Romano, ang PAW Chief kan probinsya kan Albay. Padeng, Attorney, good morning sa imo. Siyempre, sa bilog mong pamilya, sa bilog mong staff.
Basta na, one of these days, di ba makapasorsogon ako, ma-drop ba ako sa opisina mo? Magkape-kape lamang kita. Kaso, pero may kabisiho, no, natawo ka. Tawi mang kidit na panahon, ansay mong sadiri sa pag-relax. Kay Puhan, ano yung para babad sa trabaho? Although, matrabaho talaga dyan. Ang trabaho kan Pao, maski siya na Pao, araw-araw kan mga may bugo ng kaso. Kaya minsan sabi ka ni ba na dahil na tatawan attention kay maray ang kaso sa kadakulan na sana kaya. Pero sana naman ang tawag sa Pao. Taday man ang kaya ni Pading Charles. Si Charles, si Attorney Charles, matibayon ining abogado, matalion na tao ini. Witness ako kay ni, testigos akong buhay. Pero daw anong tibay, ni Attorney Charles, kung ang trabaho, dakulo no naman, paano man yan? Tao lang naman si Attorney. Attorney, good morning Okay, thank you. Bueno mga karandar, mga kasurog, tayo nabutan kita kang paramentras na pamamaram digdi sa programa nga Randar Bicol. Andiyan sa ngaran, giraray kan BicolNet Internet TV and kan Randar Board Business. Siyempre nakaibata man sa luwang si Kasurog Patrol numero 2 Kasurog Tony Kay. Hindi tabi si Ayi Andes Arieta nagapaabot sa Indonin. Salamat nonon sa daing sawang pagantabay sa programa. Diyan sa mga nakantabay sa nagpartisipar, thank you very much. Miyerkules sa obligasyon kan sarong Katoliko an dayman ngunyan nga bako ngunyan na maray masyado an pagpasimba na ta ara mo na may pandemya. Sarong pwede man mag-perpetual. Okay, so halat manap naman daw kay ba bako ito kung sarong ni daw na latha tamahanap ako ki Okay, so sige. Good morning po. Bati ko lang mga taga Salang Buhay. Sabi ni Denise Estacio Andes. Oy, Denise, good morning sa imo. Yaong kabaya sa Sugoy, sige. Nuruno rin mag-uron kita. Sige Sabi ni Dennis, good morning sa mga taga Salang Buhay. Ayaw dyan. So, sityo yan kan Andesan. Okay? Thank you very much. And mga kaaranar, mga kasurog, so dati sana. Sakit pa ako, sakit ka pa man, nagkakawat kita, ning kudut-kudutan, kudut mo ako, kinudut ka man, ang sinag mo sa ko, luway-luway man. Haing ka na baya, katawag mong magaya, ang kulog na mataon, sa kuyang iundon. Haing ka na baya, katawag mong magaya, ang kulog-kulutan, nahanap sa niya. Salampating minaro dahil sa ko, ano daw ang ikinamundo, luminayo ni harayo. Luminayo, maibaba, tuminuyo, at sa luha, naging sayo, naging saba,